Lamsogo jotono Swrangchati Kokborok koktwmao tini norokni joto ai Hiren Debbarma, tinini Kokborok koktwmarok wngkha. Chasa damchi nwi simi haste gwnangwi hatini curfew philwi rijakha tongnai tangsal phung dam 6 jora. Chasal damchi nwi simi haste gwnangwi hatini curfew philwi rijakha tongnai tangsal phung dam 6 jora. Haste hapungni bwkhaktwi kerong raida khawi omo hai hinwi no saklai rikha phasal horo hapungni bwkhaktwi kaisa koktwma thuthorni pandani bisingtwi. Aboni bisingtwi no Bubagra Court agulni juda juda phalnok tei malkhungrok checking khlai tongo Salthang thanani police rok tei Salthang bwrwi thanani naimwthang rok. Hasteo bo kwtal Delta virus manma bai phasal horono koktwma thunrwni panda khai tongkosong lukurokno hojak tongnani bagwi kerong raida saklai rimani haste hapungni sak dubegini achukphang khobwi kubuni adongrok. Tongkosong lukurokno corona virus ni katirinani bagwi diborni damchi nwi wngmani logi logino phalnok tei malkhungrok mwthak rijagwi tongo hinwi sakha Salthang thanani second officer Ranjit Das. সচেতন হচ্ছে না, তার জন্য আমরা চেষ্টা করছি যাতে যতটুকু পারা যায় দোকান বন্ধ করে এবং মানুষকে বাড়ি ঘরে পাঠিয়ে দিয়ে যাতে ভিড় যাতে কম থাকে এবং সংক্রমণ যাতে নিম্নগামী হয়, তার জন্য আমরা চেষ্টা করছি। এখন তো প্রায় 1টা বাজে, এখনো যানবাহন রাস্তার মধ্যে চলাফেরা করছে। যানবাহন তো বিভিন্ন কাজে হয়তো তারা আটকে গেছে, তারা ট্রাফিক কন্ট্রোলও দেখছে গাড়িটা বিশেষ করে, তারাও দেখছে, আর আমরাও দেখছি। গাড়িও আধা ঘন্টার মধ্যে কমে যাবে আমার আশা। না, না, আজকে তো আমরা তো ফাইন করার মতো এখনো করিনি, তবে এখন করব। আমরা এখন রাস্তায় দাঁড়াবো, যারা আসবে তাদের যদি এমন কোনো নির্দিষ্ট কারণ না থাকে, শুধু শুধু ঘুরছে, তাহলে আমরা সেইভাবে কোভিড-19-এর বিধি লঙ্ঘন করেছে মনে করে আমরা ফাইন করব। Hatio salnwi chasal tei koktisalo haste gwnangwi lockdown saklaimano twi Sodor SDPO Romesh Jadhav koktwma thumnairokno dam 12 ni swkang joto phalnok tei malkhungrok thanglaisu khaima mwthangna bagwi miking khlaijakha hinwi sakha. आज दोपहर में 12 बजे से जो वीकेंड कर्फ्यू लगा है, तो हमारी जो पुलिस की टीम है, पूरा 11:30 को निकल गया था। उसके पहले हमने 10 ओ क्लॉक के आसपास सभी को अनाउंसमेंट के थ्रू जानकारी दे दी थी। अभी 12 बजे के आसपास से मैक्सिमम दुकानें बंद हो गई थी। कुछ लोग अननेसेसरी घूम रहे थे और बाइक वगैरह, ऑटो वगैरह थे। तो अराउंड सदर सब डिवीज़न में 30-40 हमने ऑटो और बाइक सीज की है और 30-40 लोगों के आसपास हमने डिटेन किया। ओवरऑल सदर सब डिवीज़न में। और आपके माध्यम से मैं लोगों को भी कहना चाहता हूँ कि जो गवर्नमेंट ने गाइडलाइन निकाली है, वो आप लोगों की सुरक्षा के लिए है, कोरोना से बचाने के लिए। तो आप लोग भी घर में रहिए और सुरक्षित रहिए। पुलिस को और सिविल एडमिनिस्ट्रेशन को कोऑपरेट करिए। Okay, thank you. Thank you, sir. তারা অভিযান চালাচ্ছেন এবং যে সকল অনিয়মিতভাবে এখনো পর্যন্ত খোলা রয়েছে। বন্ধ করে দিয়ে বিষয় নিয়ে তারা আর তো টোটাল বন্ধ হয়ে গেছে গা। আছে? তারা লোক আছে দেখতে। মোবাইল একটা ঢুকে দে। निकल बाहर। हमें पता नहीं है, 12 बजे बंद होना है, तो 11:30 बजे बंद कर देना। चलो निकलो। এদিকে যান, এদিকে যান, এদিকে যান, এদিকে যান। Hasteo salbarya salbrum brumno kwrwngsa kwrwngsa thaio phekjaknai manwi manjakmani tinibo haino Teliamura Hawibari amchaio khungsa malkhung kotoro mankha sidi kwran. Hasteo salbarya salbrum brumno kwrwngsa kwrwngsa thaio manjagwi tongo phekjaknai manwirok. Tinibo haino malkhung check khlaimani bisingtwi sidi kwran mankha Teliamura Hawaibari check post Teliamura thanani traffic DSP Bikramjit Shukla Das ni twidulmung bai. Sidi kwran mankha 380 kg. Hatini rangmari wngmano 19 lakh hairok. Teliamura thanani traffic police malkhung agini hai kheno chasar phungo check khlai mankha kwbangma sidi kwran. Rwkakhung malkhung number wngkha PB 13 AR 6245, check khai kwbangma sidi kwran mankha. Malkhung mothornairokni mung wngkha Ranjit Singh tei logio tongnai khe Suraj Singh, borokno nok sai mankha Punjab o hwnwi. আজকে সকালে আমরা, আমি ট্রাফিকের, তেলিয়ামুড়া ট্রাফিক ইউনিটের এএসআই ইন্দ্রজিৎ দেববর্মা এবং তেলিয়ামুড়া থানা স্টাফ, আমরা তেলিয়ামুড়ার যে হাওয়াইবাড়ি নাকা পয়েন্ট আছে, সেখানে আমরা ভেহিকল চেকিং করছিলাম। আগরতলা দিক থেকে একটা ছয় চাকা ছোট ট্রাক আসছিল। এরপরে গাড়িটিকে আমরা সার্চ করি। সার্চ করার পরে গাড়িটি থেকে আমরা টোটাল 42টি প্যাকেট, মোট 380 কেজি গাঁজা উদ্ধার করি এবং গাড়িটি থেকে দুজনকে আমরা ধরতে সক্ষম হই। স্যার, এই উদ্ধারকৃত গাঁজাগুলির আনুমানিক বাজার মূল্য কিরকম? বাজার মূল্য তো লক্ষাধিক টাকা অবশ্যই হবে। স্যার, যাদের ধরা হয়েছে তাদের নাম টাম কিছু কি জানা গেছে? এখনো তদন্ত চলছে, এগুলি পরে বলা যাবে। স্যার, কোন জায়গা থেকে মানে গাঁজাগুলি লোডিং হয়েছে, এ ব্যাপারে কি কোনো তথ্য রয়েছে আপনার? প্রাথমিক যে জিজ্ঞাসাবাদ আমরা করেছিলাম, ওরা বলেছিল যে খয়েরপুরের যে বাইপাস আছে, সেখানে নাকি কাল রাত্রে গাঁজাগুলি কোনো একটা ছোট গাড়ি দিয়ে এনে লোড করেছিল, এতটুকুই বলেছিল। কোন দিকে, গাড়িটা কোথায় যাচ্ছিল? কোন জায়গা থেকে কোন জায়গায় যাচ্ছে? গাড়িটা, ওরা বলছিল গাড়িটা পাঞ্জাব যাচ্ছে, গাড়িটা পাঞ্জাব থেকে এসেছিল এবং এইগুলো নিয়ে এটা পাঞ্জাব যাচ্ছে, আবার ফিরে আবার। স্যার, এখন পর্যন্ত জানা গেছে? এখনো তদন্ত চলছে, এখন আমরা পাইনি, দেখছি চেষ্টা করে। আগামী দিনেও কি আপনাদের এরকম কর্ম... স্যার, আপনার নাম, ডেজিগনেশন? আমার নাম বিক্রমজিৎ শুক্ল দাস, আমি ডিএসপি ট্রাফিক, খোয়াই district. Bisi brum brumno July talo khai Rath Jatra khlaijago, taklai bisibo haino Rath Jatra khlaina bagwi Dhalai Hangkor Manipur amchaio nok tangwi tonglaio tinini simino. Bisi brum brumno July talo khai Rath Jatra khlaijago, taklai bisibo haino Rath Jatra khlaina bagwi Dhalai Hangkor Manipur amchaio nok tangwi tonglaio tinini simino. Acha, tini iro je nok tama tama khlaikha, mo tamani bagwi tangjakha, aboni sana sai khnardi chini Swrang Jati TV o. Acha, chini mo proti bosor Roth Jatra wngo chini onek age hoite. I Roth chini Manikpur ni unoma tabo bortomano 100 bosor ni age wngkha. Ei je proper Manikpur, agiyo Purbo Maldo, Poschim Maldo, Rajdor, Manikpur tongmani i Roth Jatra. Tabok Purbo Maldo, Poschim Maldo ekta wng thangkha, tomo Rajdor Manikpur hoite choliyo i Roth. Emo 100 bosor age theke utponno wng phaimani chini mo. Agini kono samaya chwng Aila kuni sani jora samango bini age sere khe chwng mano samaya. Aila kuni jorani je phaimani punse tabok onumani 100 bosor twi wngkha. Hwnkhlai tabok bortomano onek panda swlaijak thangkha, tabok chwng elaka juriye mono chwng sahajyo khlaiye kono rokom je khnakai roibar 26 tarikni horogo kirton wngnai, 27 tarikhe chwng i rotno joto elakani borok joma khaiwi Jagannathno puja rwgwi, puja rwmani pore sarikni hoito 12tani poreo abar i rotno sonai mwtaino bogwi. Tei somani poreo abar ek saptani poreo abar rot phira rot je Jagannath aro phirok phaimani hiye tokhon abar waisa ma sogo chwng i Jagannathno. Tei i Jagannath proti bosoro waitham kore kore boksago. Bai khe Snan Jatra waisa, Roth Jatra waisa, phira rot waisa. Proti bosoro waitham bini utsob wngo. Tabok Roth Jatra utsob wngnai, Roth Jatra utsobni pore abar phira rot utsob wngnai. Hambai. Acha, tini je iro tamani bagwi nok iro khichuri rok songlaikha, hwnkhlai tarpore tamani bagwi tini nok tama nok rok tanglaijak, abo hai khlaiwi ani kisa sai khnardi chini Swrang Jati TV o ang chaitogwi tongo. Bo chwng Manikpurni, Manikpur Purnodani ang. Hwnkhe Manikpur chini Roth Jatra ni bagwi mwtai bokjaknai nok tango. Hwnkhe nok tangnai rokno chwng khichuri songcharikha, hwnkhe twi pai khangkha, hwnkhe bibinno phol phokra chwng charikha nok tangnai rokno, hwnkhe boroni asa khe chwngbo charwi tongo borokno. Ani kola aswk. Hwnkhe tabuk aro de nok tabuk khichuri chalai paikhle aro tangnai de? Aro tangnai chwng sarikla paiya sokse tangnai chwng. Tabuk bwswk koi ghonta somoi rok tangnai abo? Emne mangpili kisa lama khlai kha hamna. Phungni 7tani simi romani tabuk 12ta obdi, hwnkhe 12tani chwng 5-10 minute rest khainai, abar sarikni 4ta 5ta jora chwng tangnai rwgo, tangwi complete khai klang thanai no. Acha, mama, ang tini Swrang Jati TV phai supaijak. Hinkhe norok ro tak tma tma khelai abo sa ano sa khnardi. Bo tma tma nuk tangwi hinkhe tma tma khelainai abo sa ano sa khnardi. Tini o je chwng Rotho Jatra ni nuk tanglaijakma kok se. Bosor bosor bo Rotho Jatra wng phi chwng ba Asar masa Rotho Jatra 27 tarik. Chwng boro Rotho Jatra ni pana o ro nuk tanglai pai am se bo. Hinkhe abo bo sip sokaiye ta ar khe bo bani ya ha. Bo Rotho Jatra de. Abo to sonton to chwng se siya je purbe je abo kwm tangklau ma se o sastron ti sa phai no. Oh, hinkhe tabo bole bo buktui area hinkhe kheyamo tabo. Tabo khe chini je Manipur area o khelaijamo kau. Oh, hinkhe para khe buktui. Para khe chini purbo pochim. Oh. Purbo Malidor ni bo khe. Abo ar khe Sri Siti ni Purba Purchini oro ar khe manai jago ne? Em khe manai jago chini. Do, sa khe hambai. Je rok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampaono. Nogo tongtwi twino, haba nogrogo tongtwi twino eba jephuru srapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Je rok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi. Nikuma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking. Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001. Kokduk number 8575103002/8258037592. Email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o nikumao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongsini baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. Ajimungni lama rutugwi maya, samung swngnani bagwi sep maya, wngwi tongnairokni bagwi belaino kaham sep, kaham koktwma. Tabuk Tiprasa kami amchaiono manthogo. Swrwngthai wngkha Hazelton Training Center, National Skill Development Corporation bai gosimung manjak o center. Thangnai taltham swkangno course chengwi rwjakha, tabuk teisa admission phiyogwi rwjak phiyokha. Muchungnairok admission nai mano, swrwngwi mano, samungni sep manwi mano. Course ni mung wngkha Food and Beverage Service Steward. O course khlaima logi logi rwngswrwngnairokno skill development tei computer soft skill bo phwrwngjaknai. Course paimani yagulo placement bo tongnai. Waisa training paijak eba swrwngwi paijak hwnkhe bank rogo loan nana bo kwlai wngnai tei baithangni sakni yakung bai bachai manna twi restaurant dhaba hairok bo phiyogwi mannai. Aboni bagwi training center ni bwkhaktwi chubajaknai documentation tei presentation ni bagwi. Waisa certificate manwi paikhe bank rogo loan nanani bo lama kwlai wngwi thango. Aswk bai simi bathakya, kaham khe swrwngwi mankhe haste tei phatar hasteni 3 star, 4 star, 5 star hotel rogo bo placement rwnani sep mannai. Good afternoon, sir. ये आपका juice. Hani bai hasteni je sikla siklirok samung swrwngna muchungo, sakni yakung bai bachana muchungo, borok leryawi dakti dakti kwrwngdi Hazelson Training Center bai. Swngnani bagwi course free, training free, chana nwngna thangphai free. Nikuma Hazelson Training Center, Gabordi Community Hall, Gabordi Market, Porbopur ADC Village, Agartala, Jampuijala, Sipahijala District, Tripura 799004. Juice का आनंद लीजिए sir. Thank you. Contact 7005198035. Email hazelsonllp@gmail.com. Website www.hazelson.co.in. Admission ni last date April talni thamchi salmari jora. Haikhe muchungnairok leryawi dakti dakti kwrwngdi rwjak nikuma tei kokduk number o. Vivekananda Seva Nyas ni luajimung bai Chasaro Rabindra Shatabarshiki Bhavan o kaisa thwi rimung sikatai panda songchajakha. Vivekananda Seva Nyas ni luajimung bai Chasalo Rabindra Shatabarshiki Bhavan o kaisa thwi rimung sikatai panda songchajakha. Pandao kwbangkuk borokno thwi riphaikha. Tabukni coronavirus eba wngwi tongma jorao hasteni juda juda sakham nokrogo thwini jwngjal nukjagwi tongo. Aboni bagwino mothani bwkhaktwi omo hai khe luajimung naharjakha. Kebo sakham nogo phai thwini biyalo kwlai yak bukcha thanani nangya twi tei keboni langma choya twi abono naharwino a salo Vivekananda Seva Nyas mothani bwkhaktwi omo hai samung bwtang yago naharjakha hinwi sakha mothani adong. কিসের উদ্যোগে আজকের এই রক্তদান? আমরা রাষ্ট্রীয় স্বয়ংসেবক সংঘের বিবেকানন্দ সেবা ন্যাস, যখন আমরা জানতে পারছি যে আমাদের আগরতলার বিভিন্ন হাসপাতালে তীব্র রক্ত সংকট চলছে, তখন তার নিরসনে আমরা এখানে একটা রক্তদান শিবিরের আয়োজন করছি। কতজন রক্ত? মোটামুটি আমাদের 65 জনের মতো যাওয়ার সম্ভাবনা আছে। তো এখন চলছে, তো দেখা যাক কতটুকু আমরা করতে পারি। আপনার নাম? আমার নাম বিপ্লব মুদুক। কি ডেজিগনেশন? আমি যে আগরতলা নগর যে ইয়ে আছে, রাষ্ট্রীয় স্বয়ংসেবক সংঘের ত্রিপুরা প্রান্তের যে আগরতলা নগর, এই নগরের কার্যভার দায়িত্ব পালন করতেছি। Thwi rimani hai samung kotor o hayungo tei samung kotor kwrwi. Omo hai samung bwtang phainai salrogo bo khlaijaknai hinwi sajakha mothani bwkhak. Chasaro Bubagrakhor Agulini juda juda hatirogo thangwi naikha sodor bwkha haste tei Tripura Merchant Association ni kaisa bodol. Chasalo Bubagrakhor Agulini juda juda hatirogo thangwi naikha sodor bwkhak haste pha tei Tripura Merchant Association ni kaisa bodol. Tabuk hasteo coronavirus bangwi tongo, abo bai o virus ni hatini baniya khainarokno katirinani bagwi sal kisa swkangbo All Tripura Merchant Association ni bwkhaktwi hatirogo hojak panda samung bwtang yago naharjakmani baniya khainarokno hojak toninani bagwi. Bubagrakhor Agulini juda juda hatini bisingo leksumani hatini hati committee kaisa omo hai kok chapkha je baniya khainai mask thubya phaikhe bini phalnok salthamni bagwi bini phalnok kholobwi tonijaknai hinwi. Leksumani hatio omo hai yapri naharma bai jotono baniya khainairok mask thubwi phaio, phiyaba omo hai mangpili kubuni jagarogo nukya, kubuni hatirogo nukya. Leksumani hatino model hinwi gosiwi nanai hinwi. আমরা গতকাল থেকে all Tripura merchant association এবং সদর মহকুমা প্রশাসনের যৌথ উদ্যোগে ত্রিপুরা রাজধানী আগরতলার জনবহুল বাজারগুলিতে আমরা কোভিড-19-এর জন্য আমরা অ্যাওয়ারনেস প্রোগ্রাম চালু রেখেছি। গতকালকে আমরা হরিগঙ্গা বসাক রোড, মহারাজগঞ্জ বাজারে আমরা সচেতনামূলক আমরা ইয়ে চালিয়েছি, ব্যবসায়ীদের মধ্যে অ্যাওয়ারনেস করিয়েছি। আজকে আমরা সদর এসডিএম সাহেব সহ আমাদের মার্চেন্ট অ্যাসোসিয়েশনের নেতৃবৃন্দরা আমরা মঠচৌমুহনী বাজারে গিয়েছি, লেকচৌমুহনী বাজারে ইতিমধ্যে আমরা এসে পৌঁছেছি। আমরা লক্ষ্য করেছি, যতগুলি বাজার আমরা পরিদর্শন করেছি, আমরা সচেতনামূলক কাজকর্ম করেছি, সবচেয়ে ভালো লেকচৌমুহনী বাজারে এফেক্ট হয়েছে। কারণ লেকচৌমুহনী বাজারে যিনি সেক্রেটারি তপন মালাকার এখানেই আছেন, ওনারা কি করছেন, যদি কোনো ব্যবসায়ী বন্ধু মাস্ক না পরে, ওরা অলরেডি কমপক্ষে 3 দিন দোকান বন্ধ রাখার সিদ্ধান্ত নিয়েছেন বাজার কমিটি। এবং এটাকে মডেল হিসাবে আগামী দিন আমি অনুরোধ করছি রাজ্যের অন্যান্য বাজারের যারা কর্মকর্তারা আছেন, আপনারা লেকচৌমুহনী বাজারের মডেলে আপনারা আপনাদের যে যদি কোনো ব্যবসায়ী বন্ধু মাস্ক না পরে, ওনাকেও দোকান বন্ধ রাখার আপনারা সিদ্ধান্ত নেবেন। এবং যেহেতু ভয়াবহ পরিস্থিতি চলছে এই মুহূর্তে, রাজ্য সরকারের যেসব সিদ্ধান্তগুলি আসছে স্বাস্থ্য দপ্তরের, আপনারা ব্যবসায়ী বন্ধুরা মানবেন। এবং রাজ্যের সমস্ত ক্রেতা সাধারণের কাছে আমরা অল ত্রিপুরা মার্চেন্ট অ্যাসোসিয়েশনের পক্ষ থেকে অনুরোধ রাখছি, আপনারা কোভিড বিধি মেনে বাজারে আসবেন, ওইটা মানার চেষ্টা করবেন। এবং আমরা আমাদের জীবনকে বাজি রেখে কিন্তু আপনাদের পরিষেবা দিয়ে যাচ্ছে আমাদের সমস্ত ব্যবসায়ী বন্ধুরা, আপনারা আমাদেরকে সাহায্য করুন, এই আশা রাখছি। Kheto kwcharo pukhri khurmano twi Kamalpur Maharani amchaio ur patilaimani lai thangnai pha salo. Kheto kwcharo pukhri khurmano twi Kamalpur Maharani amchaio ur patilaimani lai thangnai pha salo. Patimungo saimankha amchaini MLA Porimol Debbarma kheto kwcharo pukhri khurma bai gana ginini kheto o mai kai chanairok twi nahar tokya rohor tokya wngwi jwngjalo kwlai tonglaimani. Abono twi no wairwi kok salaimani, phiyaba mungsa lama kwrwi wngwi lahar kasunani samung bwtang yago nahalaimani. Aphuru no BJP ni samung sitra tangnairok bai chopropjakha joto amchaini lukurok. Yokliya BJP ni MLA Porimol Debbarma ni bwta kwcham MLA Prashanto Debbarma bo haino. Patimungno twi kwcham MLA sakha, patimungo mungsa party no twi walaimung kwrwi, amchaini lukurokni jwngjalni kok sana thangthani se omo hai patimung pati sio hinwi kok silchakha. Puilano Swrangchati TV channel ni torof theke hambai nai tongnai takhuk tei bukhuk songno. Chwng tabuk phai sokphaikha ex MLA Prashanto Debbarma ni nogo. Chwng miya je nukha je Maharani o BJP MLA Porimol Debbarma no twi je kaisa urpati laikha. A urpati laimung to tabuk bono jono waisa jono waisa kok silchalai tonglaio. Hwnkhe tabuk chwng Prashanto Debbarma ni khuktwi bo chwng khwnai nainai abo tangwi hai wnglaikha. Na, aboni mul ghotona wngkha chini parani, abo BJP, CPM ba Tripura Motha hinwi kuno rajniti party ya. Abo chini gramni somosya wng thangkha jaga. Bo pura jaga Ambassa Kamalpur road ni je PWD road ni hoite ayang bai wngkha o prai romdi 300 meter rok hakchal porjonto ban kaisa rijak. Ei ban rimani phole dui digono somosya wngkha. Ekta wngkha ayang bai khai twi stack wng tongkha saka phaising. Ai tola phaising khai twi maya wng tongkha. Krishi mane wngkhorni bagwi ta khet khlainani bagwi maya wng tongkha. Akhai abo thanai March ni 21 tarik SDM no chwng janokha. Chini jaga kisa problem tongo, tabuk khet khai miya. Tabuk o jaga nukha khai sai mano, je miya bo SP saheb phai chwng phunukha. Yasko yaphung jora twi. O jaga hal chuwaiwi khet bor manani moto kuno obostha kwrwi. Akhai abo jate o twi o jagani sorenani bagwi ebong o jagani sorewi ayang tola phaising twi mannani bagwi krisok rok dabi khlaikha. Abo kuno rajnoitik party ni ya, in jaga je tongnai BJP ni somorthok bo tongo, CPM ni somorthok bo tongo, Motha ni somorthok bo tongo. Joto milino chwng abo thik khlaikha je abo chwng prosason no janoknai. Khlainai rok. Akhai abo sara bo tei duita somosya tongo. Bo in jaga pukur khunmani bagwi. Pukur khunmani bagwi LI scheme ni, minor irrigation ni ekta scheme tongo. O jagani twi yang bai rihoya. Poriskar bhabe kono sai rikha, pump operator no je nwng twi ta sarokdi yang bai. Karon tamo? Karon in jaga pukur khurphuru pipe choi thangkha o jaga bini pukur twi o. Aboni phole jodi pump salok kha kai akai bini pukur twi tongoi joto bini khoti wngnai. Akhaino bo jaga pump sarok liya. Tabuk porjonto chara khiklai maya kho twi ni bagwi. Watwi prochur kwrwi aboni bagwi ei obostha. Akhai aboni bagwi chwng 21 tarikh o rikha SDM Kamalpur no. 22 tarik, 23 tarik rikha DM ni thani, copy rikha, SDM ni je copy, abo copy to wngkha rikha DM. Tarpore wngkha, wngkha ei DM, tarpore Speaker, Tripura Legislative Assembly ni, tarpore Chief Minister, akai TTAADC ni Chief Executive Member no chwng copy riwi ri rikha. Khe 9 tarik chwng, 8 tarik chwng chinta khlaikha je na, bo 17-18 din thangman pore bo kuno response kwrwi sorkar ni torof theke. Akai chwng tam khlainai, ano parani joto borok mili, abo CPM ba ei BJP hinwi kuno bepar ya. Parani je borok tongnai, joto borok kuthumwi chwng thik khlaikha. Akai chwng protibad hisabe, mane chwng kuno wngkha maya hisabe, tamo hiya mna sorkar ni hoite kuno response maya wngwi chwng abo sorkar ni nojoro tlangnani bagwi chwng rasta rokhoni siddhanto nakha. Chwng rasta rokhoni siddhanto namani pore rasta rokho wnglainani kintu shantipurno bhabe. Sudu tini SDM ba SDM ni protinidhi ba DM ba DM ni protinidhi borok phai chwng bai kok salai chini i somosya somadhan khlaima khaino tini kuno kichu nangya. Eirokom hinai. Jaga ageni je BJP ni prarthi tongnai Mohendra Debbarma, bo porjonto tongo o jaga. Bo bo biya bujakha. Eirokom obostha. Ai tabuk borok BJP ni borok rok meeting khlainani hinwi jaga miya 5ta ni somoyo. Prai 500 borok i ani nok ni dokhin ni nok. 500 borok, borok i jaga joma tongkha. 500 borok joma tongmani pore chwng chinta khlaikha imo tam bepar. Hingkhe sungkha dui ek jona no, ang sungya, ani para protibesi no sungkha tamo hinjaga. Hingkhe BJP ni meeting hinwi. Meeting khlai to meeting khlainai, akhe abo kuno bepar ya. Erokom ne chwng chini kam chwng khlainani 9ta ni somoi chwng khlainani kok, 9ta ni somoi chwng prostuti nai phaikha hinjaga. Kintu joto borok phaisiya. Ai o somoi oneke sao da khiklai se tam 9ta ni somoi time jokhon chwng 9ta ni somoi. 9ta ni somoi phaiya khe no o somoi khe no borok hinjaga meeting titing ya. Asole o rasta rokhono banchal khlainani bagwi eirokom bepar. Abo samni twi wngkha na, bwtwi khe saima khna aswk je meeting hinwi lok phaimani, borok phaimani, abo to meeting hinwi phaimani ya. Tangwi phaikha na abo. Oi to, oi, mai danga khlainani bagwi jaga. Abo sab sahari to. Abo Porimol Debbarma no sao. BJP ni bo kha i tamo district ni tamo president. Akhai tai MLA. Bono nuhunoi, bono tuphai. Erokom bepar. Akhai abo indirectly khai bini upre no chap khlaikha. Abo sara bo. Taibo in jaga somosya tongo, o jaga thangkha abo minor irrigation ni pipe ni bepar. In jaga bini bwsala ni Kalibari Phalgun mas ni ses je tarik Kalibari ni. Bono kainani hinwi in jaga lama rok thik khlaioi. Pipe rok in jaga rasoi dikha. I pipe in jaga rasoi dimani phole ani nok hoite yang bai 10 poribar tongkho tei. O 10 poribar ni drinking water bo maya. Tabuk bo nogo tongo ani container se twi tubui bazar ni twi paimani. Yakhai nogo bazar ni twi sokpaiya. Eirokom obostha. Oke, je sak buku manlaimani rok nukha, hwnkhe abo tangwi abo ei ulpasal mankhai, ei abo BJP ni borok rok. Chwng to santipurno ek kotha. Swkang sabo abo hai attack rok khai. Borok no attack khlai. Chwng khlaimani o ko, ei je pump house ni kasunai rok. Kasunani. Chwng lama kasun nai. Akhai o somoi borok thangwi ha wngkok khlai kon hadi erokom obostha. Ani yakni. Borok khai tamo khai amtwi lama ta kasudi da hin na, tamoni bagwi Na kuno kisu ya, borok khai o somoi khai borok o party line no thangkha ta. Party line no bolte Tripura Motha bai CPM akromon khlaina phaio hinwi bo TV ani ang sajwk se sao, TV o erokom prochar khaina. Ani in jaga local channel kwrwi, sei karone ang naimanliya. Hwnkhe aboni bisingo to tongo tabuk, kok silchalaima hwnkha khe, puila hwnkha khe chwng naimankha je oro jonosadharon tongnai bongni reaction je BJP rok gunda naharwi, gunda bahini naharwi attack khlaio. Aboni ta mul ghotona khai o abono gunda bahini ta. Borok gunda bahini naino attack khlaio. Hwnkhe tei kisa kok hwnkha khe, Tamo hinani, nini sakti je Porimol Debbarma sabaka hai nwng to bini buta okra khlaio, hai khe nwng ex MLA, nwng bini uporo bikhuk tongo, abo bwswk rwtwi. Abo kuno kichu se, kuno bikhuk kwrwi bo bai ang kok ponto bo bai ang salaiya. Kok salaikhai hoito torka torki wnglai, emne kharap poristiti wngmani ang kok ponto salaiya. Na bo kok se samaka hai no sao. Ang bo bai ke bo ani pukur nakha ordek. Khet nakha. Ang walainani hiya khe walai mano, kintu ang walaiya. Karon ang o khet kwrwi bo ang sai mano no. Nwng agini simi bini uporo bikhuk tongo, tai nwng bono nosto khaina nai sa. Kuno nosto khlai, ani ang phayung no ang tam nosto khlai mannani. Ani ang phayung to nosto khlai mannani bepar. Nini netrite si obo miya o je kuthum laiya kene attack khai. Imo de, abo akar sampurno mitha. Ebong abo jotono sai mano. Miya je in jaga koyekso police phaikha. Borok bo sakha je ei rokom ghotona tongkha imo gram. Imo to BJP, CPM ni bepar. Gram ni bepar se. Ai gram o to ang to sakha bwla. In jaga ni ek somoy ni prakton wngkoni bwchanai, BJP ni election o bwchanai Mohendra Debbarma. Bo bini porohitte se o meeting wngmani. Akai Mothani bo tongo, Mothani o Gupta Narayan tongo, borok bo tongo. Joto in jaga kuno rajniti ni kuno bepar se kwrwi. Bini upre ang tamo bikhuk khlaini, bikhuk khlai ang tamo khlaikha bini. Ang kichu to khlaiya, bo ani onek kichu khlaikha, ang kichu khlaiya. Ang bini bo chwrai, ani khlai kusu chwrai ya, boyos wngkha, ani khlai kusu. Bui jodi khna kha khai ang bono erokom kok sao, erokom khlaio hi khna khai, abo bistri bepar wngnai. Bo tabuk bini jan bachai rimani bagwi ei kok sao. Karon abo bohiragoto gunda rokno tubui bo bini nogo chobai 500 wngmani gunda. 500 ni upre wngmani. Abo osombob bepar. Tiprasa para o eirokom babe akromon wngo hin khnaya. Tabuk, tabuk norok, tabuk to Urpati lerma to kwchang kwchang wngjakmani rok nukjakya khwnwi lukurokni bukhuk bo chwng khwnao. Na, na, chwng thanda, ukula tabuk phaiya ang to muithung se khak tongo. Ang muithung se khak tongo. Tabuk ani chwrai bo phaikha, ani missus bo phaikha, buma bai bwsa bai phaibaikha aro. Ang muithung khagwi ani o salino muithung bihon hinse ang ready khlai tongo. Tei kunu bejal kwrwi wngya. Tabukle bahai muchung bwkha tei. Ani bwkhani twi khai ani kunu kichu ya, ani emon kunu sangatik somosya kwrwi. Somosya khai gram ni se. Ai gramo to ang bo tongo. Akai o jaga ang kwrwi hinwi sa khai to wngya bwla. Ani gram, ani gram ni somosya mane ani bo ekta part tongo o jaga. Sei hetu imo susto somadhan ni chinta to obossoi khlai tongo. Tarpore tini SP bai DM phainai oro. Phaiya khai chwng kok salainai. Kok salainai khe, imo hai khlai, ang ei kok saka, borok je meeting khlainani hinwi 500 borok ni jaga gathering khlaikha. I 500 borok gathering khlaimani police ni kuno permission to. Tabuk to covid bidi mani oi jotono, joto meeting bus o kana, kathani bo, je kuno jaga bo covid bidi mani se ma khlaio. 500 borok, borok ni jaga, ei, busu 50 square foot ni moddhe 500 square feet tongkha khai, ei, 500 borok ni gathering tongkha khai abo durotto busuk laino. Hwnkhe je, aswk, gari rok swbai laijakmani tai nok rogo thangwi attack khaijak. Abo borok khlaio. Abo bo nije, video tongo aboni. Bo nije instigate khlai bo inogo khita di, inogo sukurum di hinai. O, wngkoni Birendra Debbarma hinai ang phai tongo, bini bwsala. Bini nokni gari khungsa swbaikha. Nok sukung sukha, tini horo thuwi manliya borok bisnao. Twi khlaimani. It, tin kwcham. Akai it bai khe o tin pai thango. Wabni bagwi borok tini horo thulai se manliya. Hwnkhe abo to lukurok baksa jai khoti wngjaknai rok ba bujaknai tokjaknai rok borok to sao hwnkhe aboni susto bichar nai abo bahai khe nai. Susto bichar khai ima hai khlai tong khai bo in jaga, chwng bono allow khlai glak, bono chwng bad ri rinai. Chini in gram ni somaj ni bad ri rinai. Hwnkhe nini kok khai tabuk tamo sa, susto bichar bo khai rina nangnai obo hai. Boya, boya, abo ang bono, aboni bagwi thangya prosason se khlaina nangnai. Karon je somosya gulo wng tongmani abo to prosasonik bepar. Aboni bagwi no ang SP no bo saka, DM no bo saka, borok phainai tini. Tabuk phaiya kho chief secretary, chief secretary bai meeting tongo SP DM ni. O meeting pai borok phainai. Nai tongnai swrang jati, nai tongnai takhuk tei bukhuk song, norok jotono khwnai mankha na chwng, MLA, BJP MLA Porimol Debbarma ni chwng bini bo, kok khwnakha, bini khuktwi bo khwnakha. Chwng tai ex MLA tongnai Prashanto Debbarma bini khuktwi bo khnakha. Hwnkhe chwng tai bo khnakha Gupto Narayan Debbarma je miya o aro ur patilai phuru tongwi sak dukhurok manjaknai boni kokrok bo chwng khnalaikha. Norok nai tongdi chwng baksa Swrangchati TV channel. GI rok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampaono. Nogo tongtwi twino, haba nogo tongtwi twino eba jephuru srapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Jerok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi Nikuma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking, Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002/8258037592, email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o Nikumao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongseni baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. Ajimungni lama rutugwi maya, samung swngnani bagwi sep maya, wngwi tongnairokni bagwi belaino kaham sep, kaham koktwma. Tabuk Tiprasa kami amchaiono manthogo. Swrwngthai wngkha Hazelton Training Center, National Skill Development Corporation bai gosimung manjak o center. Thangnai taltham swkangno course chengwi rwjakha, tabuk teisa admission phiyogwi rwjak phiyokha. Muchungnairok admission nai mano, swrwngwi mano, samungni sep manwi mano. Course ni mung wngkha Food and Beverage Service Steward. O course khlaima logi logi rwngswrwngnairokno skill development tei computer soft skill bo phwrwngjaknai. Course paimani yagulo placement bo tongnai. Hai thangwi tong ya, hwnkhe advance ma thangwi ma tongwi nai, hai da. So, interview thang swkang bo chwng omono ma nai chini timing, interview timing bai. Waisa training paijak eba swrwngwi paijak hwnkhe bank rogo loan nana bo kwlai wngnai tei baithangni sakni yakung bai bachai mana twi restaurant dhaba hairok bo phiyogwi mannai. Aboni bagwi training center ni bwkhaktwi chubajaknai documentation tei presentation ni bagwi. Waisa certificate manwi paikhe bank rogo loan nanani bo lama kwlai wngwi thango. Aswk bai simi bathakya, kaham khe swrwngwi mankhe haste tei phatar hasteni 3 star, 4 star, 5 star hotel rogo bo placement rwnani sep mannai. Good afternoon, sir. ये है आपका जूस। Haini bai hasteni je sikla sikli rok samung swrwngna muchungo, sakni yakung bai bachana muchungo, borok leryawi dakti dakti kwrwngdi Hazelson Training Center bai. Swngnani bagwi course free, training free, chana nwngna thangphai free. Nikuma Hazelson Training Center, Gabordi Community Hall, Gabordi Market, Porbopur ADC Village, Agartala, Jampuijala, Sipahijala District, Tripura 799004. Yes, sir. Juice का आनंद लीजिए, sir. Thank you. Contact 7005198035. Email hazelsonllp@gmail.com. Website www.hazelson.co.in. Admission ni last date April talni thamchi salmari jora. Haikhe muchungnairok leryawi dakti dakti kwrwngdi rwjak nikuma tei kokduk number o. Social media ni bisingtwi hasteni NSUI mothani kasku Rakesh Das ni sakao juda juda kok silchamano twi salthang thanao FIR khlaikha NSUI ni adong. Social media ni bisingtwi haste NSUI mothani kasku Rakesh Das ni sakao juda juda kok silchamano twi salthang thanao FIR khlai phaimani mothani adongrok. Cha salphungo NSUI ni adongrok social media o nukha NSUI Teliamura mungwi kaisa Facebook account ni simi hasteni NSUI ni kasku Rakesh Das ni sakao juda juda kok silchamani. Abono twi no cha salo salthang thanao kok silchamani mothani adongrok. Phiyaba tabuksak jora mungsa kaham bwthai manyakho hinwi sakha NSUI mothani adongrok. এখানে আছেন এই ডেপুটেশন দিতে? আমরা আজকে সকাল থেকে দেখতে পাচ্ছি, এনএসইউআই তেলিয়ামুড়া নামক একটি ফেসবুক অ্যাকাউন্ট বারবার বিভিন্ন সামাজিক মাধ্যমে আমাদের কংগ্রেসের এনএসইউআই উইংয়ের প্রেসিডেন্ট রাকেশ দাসের বিরুদ্ধে বিভিন্ন ধরনের কুৎসা রটাচ্ছে। গতকাল এমন একটি ঘটনা যেটা কখনো হয়নি, সেটা নিয়ে একটা ফেক প্রপাগান্ডা ও দীর্ঘদিন ধরে চালিয়ে যাচ্ছে এবং আজকে সকাল থেকে এই পোস্টগুলি দেখার পর দল সিদ্ধান্ত নিয়েছে ওই ফেক আইডি অ্যাকাউন্টের উপর একটি এফআইআর লঞ্চ করার জন্য। তাই আজকে আমরা এখানে পুলিশের দ্বারস্থ হয়েছি। আমরা চাই এই ব্যক্তিকে, তাকে খুঁজে বের করা হোক। বিগত দিনেও এনএসইউআই তেলিয়ামুড়া থানায় এই অ্যাকাউন্টটি বিষয়ে একটি এফআইআর লঞ্চ করেছিল, কিন্তু পুলিশ তার কোনো কার্যকলাপই আমাদের দেয়নি এবং তাই আজকে আমরা আবার পুলিশের দ্বারস্থ হয়েছি। আমরা চাই পুলিশ যেন খুব শীঘ্রই এই বিষয়টির উপর অ্যাকশন নেয় এবং সেই লোকটিকে খুঁজে বের করা হোক এবং তার যথাযথ শাস্তির ব্যবস্থা করা হোক। কি কি, মানে, ফেসবুকে কি পোস্ট করছে? উনি পোস্ট করেছেন যে গতদিন নাকি রাকেশ দাসের নেতৃত্বে কিছু সংখ্যক গুন্ডা বাহিনী কংগ্রেস ভবনে ঢুকে আক্রমণ করেছে এবং এনএসইউআই রুম ভাঙচুর করেছে, কিন্তু এনএসইউআই রুম দীর্ঘ মাসখানেক ধরে লকডাউনের জন্য বন্ধ রাখা হয়েছিল এবং আজ পর্যন্ত তা খোলা হয়নি। তা করোনা মহামারী শেষ হওয়ার মধ্যেই খোলা হবে। আপনার নামটা? আমার নাম শুভম সাহা, NSUI leader. NSUI? ধন্যবাদ। Social media ni omo hai kok silchamungno karwibo juda juda kok silchamung thanao kok silchajakmani, phiyaba kwbangma tal lai thangkha, tabukbo mungsa rutukmung khaiwi kok kaham mayakho. Tabuk naithai kwlaio NSUI ni bwkhaktwi kok silchamani salthang thanani naimotharokno abo bwswk joratwi kaham bwthai mano naithai kwlaio. Chasani simi phini rijakha hatini curfew, aboni bagwino Maharajganj hatio Merchant Association ni bwkhaktwi khulok rijakha paikari thokni phanno. Chasalni simi phini rijakha hatini curfew, aboni bagwino Maharajganj hatio Merchant Association ni bwkhaktwi kholop rijakha paikari thokni phalno. Kubuni jorao tongkhor teisa kaham hinkhe teisa haino hai lukurokni kok uansugwi paikari thokni phalno phiyok rijaknai. Corona curfew wngwi tongma bai raida se twi baniya khlainairok hatio thokni sakao rang morok khai tongo. Aboni bagwino omono mwthangnani bagwi sodor bwkhakste phani bwkhaktwi Maharajganj hati khobwi kubuni juda juda hatirogo omo hai raida se twi baniya khaimarokno mwthangnani bagwino omo hai samung bwtang yago naharjakha. Aboni logi logi Merchant Association ni bwkhaktwi chajaknai thokni phalno phiyok rijakha lukurokni bagwi. Phiyaba chasalo hatini curfew tongma bai phalno kholopjak tongnai hinwi sakha Merchant Association ni adong Tomal Chakraborty. আমরা ত্রিপুরা wholesale grocery merchant অ্যাসোসিয়েশনের তরফ থেকে আমাদের এই খুচরো ভোজ্য তেলের যে কাউন্টার খুলেছিলাম, আজ প্রায় 2 মাস হতে যাচ্ছে। আমরা আজ দুপুর একটা নির্দিষ্ট সময় করে। আমরা চেয়েছিলাম দুপুর 2টো অবধি আগে কন্টিনিউ করবো, কিন্তু সরকার আজকে সরকারি যে গাইডলাইন চলে এসছে, 12টার পর আমাদের সমস্ত ব্যবসা প্রতিষ্ঠান বন্ধ রাখতে হবে। সেই কারণে আমরা ওই নির্দিষ্ট নিয়ম মেনে, সরকারি নিয়ম নীতি মেনে আমরা আজকে আমাদের এই কাউন্টার আপাতত বন্ধ করতে যাচ্ছি। আগামী দিন যদি এরকম বুদ্ধতলের ক্ষেত্রে কোনো এরকম পরিস্থিতি তৈরি হয় যে বাজার ঊর্ধ্বগতি চলে যাচ্ছে আর নিয়ন্ত্রণের বাইরে, তখন আমরা আবার এই কাউন্টার পাইকারি মূল্যে আমরা খুচরো দেওয়ার চেষ্টা করব। Chasao hasteo achukha National Lok Adalat, taklai bisio Lok Adalat ni saklaimung virtual tei hybrid ni bisingtwi wngnai. Chasalo hasteo achukha Lok Adalat, taklai bisio Lok Adalat ni saklaimung virtual tei hybrid ni bisingtwi chengjaknai. Hasteni joto hangkorni dorbar nogo Lok Adalat achuknai. Kaitham sidok dorbar nogo kaisai sara ba mamla no twi kok tisajaknai. Lok Adalato palahar patimungni kok bothoma, NI Act, bank ni lakai kaijagwi khapilaiya wngmani patimung khobwi kubuni kok bothoma twi kok tisajaknai. Phungni damji tamoni simi chengwi rijakha Lok Adalat ni samung bwtang. Dorbar nogo corona virus ni bagwi haste haphangni saklaijak kerong raida manimani bisingtwino a salni samung bwtang yago naharjakha. Lok Adalat ni swkangba video conferencing, teleconference haiya khe ba kwthang awaini bisingtwi Lok Adalat ni rai saklaijaknai. Madam, একটু সামনে। এখন আপনারা, না, এখন আজকের সলিউশনটা হইল গিয়ে সেটা ইজি। হয়তো আপনি, কেননা কেসটা থাকবে। এখন হয়তো আপনি আপনার ক্ষমতা হিসাবে যে সমস্ত জেলা সদর এবং মহকুমা সদরের সংখ্যা হলো আমাদের 36টা কোর্ট। এই 36টা কোর্টে আমাদের মূল মামলা নেওয়া হয়েছে 1108টি, ঠিক আছে? তার মধ্যে কোর্টে পেন্ডিং মামলা হলো 603, আর pre litigation disputes অর্থাৎ bank recovery cases etcetera আছে এখানে 505। এখন এই ভার্চুয়াল এবং হাইব্রিড মোডের কারণে হয়তো অন্যান্য লোক আদালতের মতো সাকসেস আমরা নাও পেতে পারি। আর যেহেতু আজকে 12টা থেকে আবার অনেক শহরেই কারফিউ জারি করা হয়েছে, সেক্ষেত্রে লোকজনের যাতায়াতেরও অনেক অসুবিধা হবে, বা আমাদের রাজ্যে তো সেরকম ইনফ্রাস্ট্রাকচারও নেই ভার্চুয়াল মোডে সবটা করার জন্য। তাও আমরা চেষ্টা করছি যতটুকু করা যায় নালসার গাইডলাইন অনুসারে। সবচেয়ে বড় পাওনা হবে আমাদের যে ভার্চুয়াল মোডে এবং হাইব্রিড মোডে করতে গিয়ে যতটুকু ইনফ্রাস্ট্রাকচার আমাদের কাছে আছে, সেটাকেই ব্যবহার করে আমরা একটা ভবিষ্যতের জন্য একটা আইডিয়া নেওয়ার সুযোগ পেয়েছি আর কি। ভবিষ্যতে যদি প্যান্ডেমিকের সময় এভাবে লোক আদালত করতে হয়, ভার্চুয়াল মোডে আমরা কিভাবে করতে পারবো, সেটা আমাদের একটা অভিজ্ঞতা হবে এখান থেকে। আশা করছি কিছু কিছু সংখ্যক মামলা শেষ হবে। এখন পর্যন্ত আমরা যা খবর পেয়েছি, সারা দেশের সঙ্গেই আমাদের রাজ্য national legal services অথরিটির ইনস্ট্রাকশন অনুসারে এই লোক আদালতের আয়োজন করা হয়েছে। আজকের লোক আদালতের একটা বিশেষ বৈশিষ্ট্য হলো, এই প্যান্ডেমিকের কথা চিন্তা করে সারা দেশেই এটা কিছুটা ভার্চুয়াল এবং কিছুটা হাইব্রিড মোডে হচ্ছে, ঠিক আছে? তা আমাদের রাজ্যে সব মহকুমা এবং জেলা সদর মিলিয়ে মীমাংসা হচ্ছে। এখানে আজকের মামলাগুলির মধ্যে নেওয়া হয়েছে ক্রিমিনাল কম্পাউন্ডেবল cases 118, NI act cases 135, motor accident claims cases 168, matrimonial cases 140, service matters 7, আদার সিভিল কেসেস 35টা এবং pre litigation disputes অর্থাৎ bank recovery cases আছে এখানে 505টা। সর্বমোট আমাদের 1108টা মামলা নেওয়া হয়েছে এবং লোক আদালত শেষ হওয়ার পরে সমস্ত রাজ্য থেকে রিপোর্ট আসার পর আমরা কতটা মামলা শেষ হলো আপনাদেরকে দিয়ে দেব। National legal services অথরিটির ডিসিশন অনুসারে, তাদের ইয়ারলি ক্যালেন্ডার অনুসারে আজকে সারা দেশেই লোক আদালতটা চলছে। বিভিন্ন বিষয় আছে, যেমন নন কম্পাউন্ডেবল, মানে কম্পাউন্ডেবল cases, maintenance proceeding, তারপরে দিয়া এই যে যেগুলি মীমাংসাযোগ্য এগুলো মামলা, এগুলো আমরা কিছু নিয়েছি। সারা রাজ্যেই আমাদের বিভিন্ন আদালতে কোর্ট প্রতিষ্ঠা করা হয়েছে, কিন্তু এবারে লোক আদালতটা একটু অন্য ধরনের করা হয়েছে, কিছুটা ভার্চুয়াল মোড এবং কিছুটা হাইব্রিড মোডে করার চেষ্টা করা হইতেছে। যদিও আমাদের এখানে ইনফ্রাস্ট্রাকচারটা এই ব্যাপারে একটু কম আছে, ইনফ্রাস্ট্রাকচারটা ঠিক ভালো না, যার ফলে যতটুকু সম্ভব আমরা চেষ্টা করতেছি এবং আশা করতেছি কিছু সংখ্যক মামলাও আমরা ডিসপোজ করতে পারবো। আর এটা ভবিষ্যতের জন্য আমাদের একটা পথপ্রদর্শক থাকবো, যাতে ভার্চুয়াল মোডে ভবিষ্যতে আমরা এই ধরনের ইয়ে করতে পারি, এই প্যান্ডেমিকের কথা চিন্তা করে। টোটাল কতগুলা কেস শনাক্ত এটা তো আমরা আগে বোধহয় দিয়া দিছি ফিগারটা, ফিগারটা আমার দিতে হইব, ইয়ে, হ্যাঁ, ফিগারটা দিয়া স্যার, আপনার শুভ নামটা? আমার নাম সঞ্জয় ভট্টাচার্য, Member Secretary, State Legal Services Authority. Thank you, sir. GI rok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampaono. Nogo tongtwi twino, haba nokrogo tongtwi twino eba jephuru srapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Jerok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi. Nikuma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking. Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, PIN 799001. Kokduk number 8575103002/8258037592. Email debbarmanayantara@gmail.com. Jerokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o nikumao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongsini baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. Ajimungni lama rutugwi maya, samung swnani bagwi sep maya, wngwi tongnairokni bagwi belaino kaham sep, kaham koktwma. Tabuk Tiprasa kami amchaiono manthogo. Swrwngthai wngkha Hazelton Training Center, National Skill Development Corporation bai gosimung manjak o center. Thangnai taltham swkangno course chengwi rwjakha, tabuk teisa admission phiyogwi rwjak phiyokha. Muchungnairok admission nai mano, swrwngwi mano, samungni sep manwi mano. Course ni mung wngkha Food and Beverage Service Steward. O course khlaima logi logi rwngswrwngnairokno skill development tei computer soft skill bo phwrwngjaknai. Course paimani yagulo placement bo tongnai. Kahai thangwi tong ya, hwnkhe advance ma thangwi ma tongwi nai, hai da. So, interview thang swkang bo chwng omono ma nai chini timing, interview timing bai. Waisa training paijak eba swrwngwi paijak hwnkhe bank rogo loan nana bo kwlai wngnai tei baithangni sakni yakung bai bachai mana twi restaurant dhaba hairok bo phiyogwi mannai. Aboni bagwi training center ni bwkhak twi chubajaknai documentation tei presentation ni bagwi. Waisa certificate manwi paikhe bank rogo loan lanani bo lama kwlai wngwi thango. Aswk bai simi bathakya, kaham khe swrwngwi mankhe haste tei phatar hasteni 3 star, 4 star, 5 star hotel rogo bo placement rwnani sep to mannai. Good afternoon, sir. ये है आपका juice. Hani bai hasteni je sikla sikli rok samung swrwngna muchungo, sakni yakung bai bachana muchungo, borok leryawi dakti dakti kwrwngdi Hazelson Training Center bai. Swngnani bagwi course free, training free, chana nwngna thangphai free. Nikuma Hazelson Training Center, Gabordi Community Hall, Gabordi Market, Porbopur ADC Village, Agartala, Jampuijala, Sipahijala District, Tripura 799004. Juice का आनंद लीजिए sir. Thank you. Contact 7005198035. Email hazelsonllp@gmail.com. Website www.hazelson.co.in. Admission ni last date April talni thamchi salmari jora. Haikhe muchungnairok leryawi dakti dakti kwrwngdi rwjak nikuma tei kokduk number o. Lai thangnai phasaro Kamalpur Maharani amchai MLA Porimol Debbarma khetao kwcharo pukhiri khurmani abono twino hor chwnglaimani nukjakha amchai gwnangwino. Lai thangnai phasalo Kamalpur Maharani amchaio MLA Porimol Debbarmani kheto kwcharo pukhiri khurmano twi amchai gwnangwi patimung tungphlamani nukjakha. Koktwmao saimankha, MLA Porimol Debbarmano waire wai kheto mai khainairok borokni jwngjalni kok samani, phiyaba mungsa borokno phirokmung kaham riliya, ani thai ang jesa phano khayani hinwi sao hinwi kok silchamani amchaini lukurok. Paithago yokya wngwi lama kasono thangtani BJP ni samung sitra tangrok bai chopropjakha hinwi kok silchamani amchaini lukurok. Patimungo yokliya joto amchaini lukurokno karwi joto okra cherairok. Patimungo dukhu mankha Tipra Mothani khoroksa adong Gupta Narayan Debbarma bo haino yagulo kokthumnairokno sakha. Ghotona hwnkhe Maharani je ma hino aorno naikha hwnkhe abo chikon no. Thik kwchar borabor tabukni BJP ni MLA Porimol Debbarma bini je jaga tongmani o jagani borabor bo ayang salthangbai hwnkhe hathai lama kwrwngwi yang lama kwrwngwi bo twi thekha. Ar o lama gana o kaisa twi thangnani drain tongo. Hwnkhe watwi wngkha khe yang saka phaising twi dugoi, saka phaisingni je mai ni kheto, aro al chuainani moto kunu bebosta wngyani bagwi. Bono thangwi sakha, kebo dada hwnkha, kebo mama hwnkha, koiwi sakha je chwng tamo khlai tongno, nwng to MLA o bo tongo kaisa, bikolpo bebosta khlai rinani wngthong hwnwi. Hwnkhe bo sao je ani bebosta ang khlaikha, nokni bebosta norok khlaidi, abo ang saimanya, ani nainani bepar ya. Ani jut jagao ang thekha, ang kebono sungwi thenani naiya, thenani nangya, abo ang saimanya. Hwnkhe parani bororok tamo khlaikha, thangnai 21 tarikho SDM no kaisa koimung narwkkha je chwng to kheto khlainani jora, hwnkhe tabuk twi dugoi tongmani bagwi chwng kheto khlai manya, o kheto chini kisa misa tongbaimani, abo bai se chini jibika. Hwnkhe kaisa abono bikolpo bebosta phano khlai rinani wngthong hwnwi kaisa dorkhasto rikha. Aboni ulo bo proshasonni torof hoite kunu kisu phaiya, hwnkhe parani bororok miyani swkangni dino kaisa chonglaikha, jehetu somoi thang tongo, i jorao dakti dakti proshasson bai kaisa nojoro thanani hwnkhe chwng lama kasokha hwnkhe proshasonni borok phaiano, phaikha hwnkhe borok bai salai kaisa borok decision. Problem to aswk kwbang kotor ya, tumungno bikolpo kunu bebosta khlaikha hwnkhe. Amotwi hwnwi ongkhornani parani bororok osa ongkhor suya ongkhor laimani, hwnkhe tera tera borok ongkhorwi lamao ongkhorkha rasta rokho khlainani hinwi nai. A jora hwnkhe no tabuk Porimol Debbarma bo bini party ni borok rokno bini nogo meeting tongo hinwi nai nuhuno hinwi khnao. Kintu bo twibo saimanya bini netritwo bo baithang ongkhorwi thangwi o jaga saka borokno budi tokdi hinwi nai. Borokno to bukhano tai gana ganini nok subai ribaikha, bera rogo nosingo haboi, galti nokni maituk muituk songjak aborok suda thangwi borok tosnos khlai thwikha. Bwrwi sikla bo yokliya, bura bo yokliya, sikla bo yokliya, gari rok bo yokliya, abohai khlai wngkha khlaikha. Hwnkhe abono belai khlai uanama singsa bo bini thani chwng abo asa khlaiya. Para hisabe tongmani, tongthani bo chini attiyo sojon no chwng oro para hin tonglaimani. Miyani bini je phatarni simi borok rokno tubuoi. Bises khlai aro nukjago wanjwi Tipra hin kok sana nango, kintu abo sanani kok ya. Kintu aro bini dolni borok hinmani phatarni borok no sini suya wanjwi buma khangmano kwbang. Tiprasa rok hinjaknai khe ekdom masa mangni tere tere nugo. Abo tamo khlai bo wngkha, bwrwi rok bo tongo, nogo haboi suda, supra sapra wngkha, hwnkhe parani borok rok tabuk belai khlaino kha hamya tungphlajak, hwnkhe bujaknai tokjaknaini bisingo kebo doctor bo thanglaiya khai kablai se tonglaio tabuk. Tabuk le Porimol Debbarma tamo sai tong o je ulpati laimano twiwi tong kwchangni bagwi thanglainani amtwi rok norok bai kunu sata salai norok. Ang hai kunu bini thani simi chwng kunu kok manya, hwnkhe chwng khai naio je agini haino tongthong khe bini je samung rok khlaimani abo khe to belai chajak ya haino wng tongkha, kha khamo bini o tongmungno nugwi. Chwng bahai khlai tonglainani chalainani abono belai khlai uanai tongkha to tabuk. Hingke tabuk norok tamo nai? Tabuk je miya je ulpati laimano twi to, tini sak jotoi ba tong kwchang rok ni bagwi tamo salainai norok? Chwngno prosason ni simi aswkno sakha, tini 10 tarik na? Tini 10 tarik, SP, DM borok phainai, phaioi, bini related je sob somosya tongmani aboni department o tubui kaisa spot decision nanai, norok naisinggradi, amtwi hinwi sao khe chwng naising tongo ta, tabukbo. Tabuk jora twi chwng abono, bono naising tongo, tini phainai, phaioi borok jani tamo saka hwnkhe. Chwng to tei tamo khlaina prosason no chwng naising tongo. Hingke bo bini uporo bo attack, bini phaising twi attack khaikha, o je lama oborot khaimani bagwi wngkha nairok puila attack khaio, aborok busu joto. Puila jorao ang to kwrwi, kwrwi phano bini abohai parani simi chwrairok bai okrarok 10-12 jona se o somoio. Borok to bujak khano, kintu bujaknairok tei songkha bangni manto borok nogo habwi bo bukha. Hingkhe abohai kunu parani borokrokni manosikota bo kwrwi, abohai kunu porikolpona bo kwrwi je borok bai bulainani toklainani. Abohai kunu mungsa phano kwrwi, bo tongmano sawi tongkha khe abo tatal, abo sompurno danda abo. Tabuk sejorani bagwi aswkno, ulni bagwi naitongdi, chayagwi Swrangchati Kokborok Koktwma TV channel.